Why do we say fridge like this and not like this? This is because English language में कोई भी word J से end नहीं होता, even if you want the J sound. उसकी जगह हम GE या DGE यूज करते हैं, like in fridge, bridge, badge, and we use GE like in cage, village, charge. अगर आपको आपके बच्चे के लिए फ्री फोनिक्स डेमो क्लास चाहिए, कमेंट डेमो बिलो.